Hola chicos, ¿cómo andan? Bueno, vamos a ver un poquito de los sonidos de la doble L, ¿sí? La L que era la, le, li, lo, lu, ¿sí? Y la doble L es ya, ye, yi, yo y lu, ¿sí? Pero vamos a ir con los peques que están acá en casa, que andan con ganas de mostrarles a ustedes también cómo ellos van aprendiendo un montón, ¿sí? Así que vengan conmigo, vamos. Hola chicos, bueno, voy a empezar yo, les voy a mostrar lo que dice ahí. ¿Ven? Que dice los sonidos de la L. Ya, se, si, yo, yu. Acá va una sola, Lionel, pusiste dos solos, Lionel. Va una sola, ¿sí? Después la borramos. Bueno. Y acá dice, miren, ¿me están escuchando así, no? Calle. ¿Ven? Tiene dos L y una E. Calle. Bien. Bueno, acá dice, bello. Bello. Lluvia. ¿Ven? Sí. Caballo. Caballo. Camello. Camello. ¿Sí? Y estas, yo no las voy a leer porque ya me cansé, así que le voy a decir a alguno de los chicos. A ver, ¿quién quiere pasar? Mir, Chanchita, Conejita. A ver, espérenme un cachito. Vayan a una pausa ustedes, ¿sí? Ya venimos. Hola chicos, me enteré que necesitaban a alguien que pase a leer, así que voy yo. Sí, no, Chanchita me dejó, ¿verdad, Chanchita? Sí, decí que sí, sí, me dejó. Bueno, voy a leer yo, miren. Acá dice, tornillo, tornillo, malla, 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 sello, sello, cabello, cabello. Y acá dice rayar, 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 que no es lo mismo que rayar, ¿sí? Es distinto. Una cosa es rayar una cosa con un lápiz, otra cosa es rayar con el rallador de queso, ¿sí? Bueno, entonces repasamos todo, vamos. Calle, bello, lluvia, caballo, camello, tornillo, malla, sello, cabello, rayar. Ah, ¿le gustó? Sí, muy bien, lo logramos, Chanchita, las fotos y selfie los dos juntos, ¿sí? Selfie, gracias. Hola chicos, ¿cómo andan? Bueno, me enteré que anduvieron ahí teniendo clase. ¿Cómo les fue? ¿Con la Chanchi y con la supervisora? ¿Bien? Bueno, me alegro. Me alegro que bueno, cada vez estamos aprendiendo más, estamos ahí avanzando un montón, ¿sí? Yo aprovecho, me tomo un matecito, ¿sí? Ay, qué rico que están los matecitos. Hoy es un día con lluvia, con frío, así que está muy bueno. Bueno, pequeñitos, les cuento un poquito. Vamos a seguir con los sonidos ya, ye, yi, yo, yu. Suerte que se dio cuenta la Chanchita. Ahí que en el yo le pusimos dos o y lleva una sola, ¿sí? Bueno, vamos a seguir en la plataforma, ¿sí? Yo les voy a mostrar, miren. Estamos ahí, ¿sí? Ahí yo creo que se ve bien, ¿sí? Estamos acá, ¿sí? Acá. Y vamos a ir sonidos de la L, ¿sí? O doble L. Vamos a hacer un clic ahí. Y va a aparecer, obviamente, alguien que conocemos mucho, ¿sí? Esta es una propaganda que vamos a esperar que... Ahí la sacamos. ¿Y quién aparece? Claro, el monosílabo, ¿sí? El monosílabo. Ahí avanza.
Y, ay, miren qué lindo submarino, me encantó el submarino. Mono Qué que habla. bueno. Wow, ¿y sabes Bien, leer? lo adelanto un poquito, Es muy ¿sí? fácil. Que Bien. se produce cuando colocamos dos letras L junto a las 5 vocales. A, E, I, O, U. A las dos letras L juntas se les llama La L también se hace L, con esa forma, y ¿sí? forman el sonido Con un palito. ¿Puedes repetirlo? Es imprenta minúscula. Ajá. Y La doble L con la A suena ya. La doble L con la E suena Y. ye. La doble L con la I suena yi. La doble L con la O suena yo. yo. La Doble L con la U suena yu. yu. Y ahora, chicos, lo que les quiero mostrar más adelante, fíjense que se arman oraciones, ¿sí? Miren, les voy a poner acá, por ejemplo, ¿sí? A ver ahí. Comencemos. Mirá, ¿Cómo miren, suena la letra L antes de la vocal Acá. A? La. la, ¿Cómo suena la doble L junto a la vocal U? acá, Yu. yu, ¿Cómo suena la letra V si la unimos con las vocales I, y A? A, acá, via, ¿Cuáles palabras se formaron? la lluvia, la lluvia, la lluvia, Muy ¿ven? bien. Ahora ¡Qué intenta bueno! leer las palabras que faltan Miren ahora. para terminar la oración. Vamos, atentos. En La calle. Cae en la calle. Cae en la calle. ¿Quién Miren, dice la oración? la lluvia cae en la calle. La lluvia cae en la calle. La lluvia cae en la calle. Bien. Vamos con la Está siguiente. re contento, chicos, el monosílabo. ¿Vieron? Está re contento porque él está aprendiendo igual que nosotros, sí, al mismo ritmo que nosotros. Empezó igual que nosotros y está aprendiendo un montonazo, ¿sí? Acá uno de los secretos, chicos, es mirar los videos y mirarlos varias veces, ¿sí? Gracias a Dios ustedes ahí los tienen, así que tienen la dirección y lo pueden pasar distintos días, ¿sí? Y con los distintos sonidos de las letras, ¿sí? Ustedes no esperen a que solamente esté la clase, ¿sí? Sino después en distintos momentos le dicen a papi, a mami, mami, ¿puedo volver a ver el monosílabo? ¿Sí? ¿Sí? Y ahí ustedes ponen en YouTube, en el buscador, ponen los sonidos de la letra que ustedes quieran y el monosílabo, agréguenle, ¿sí? Y ahí van viendo y escuchando un montón. Estos ya a esta altura del año están muy buenos porque no solo les ponen los sonidos de las letras y de palabras, sino también que va con oraciones, ¿sí? Así que bueno, ustedes sigan avanzando con esto. Les voy a mostrar el otro trabajito que les puse, ¿sí? En la plataforma. Volvemos un poquito para atrás, ¿sí? Y acá yo les puse palabras con L, ¿sí? Que ustedes ya saben hacer este trabajito, lo hemos hecho, ¿sí? Vamos a poner acá continuar la previsualización anterior. Y esto ustedes ven acá distintas cositas, ¿sí? Esto es una llave, llavero, llanta, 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 llano. Llano quiere decir un terrenito así, plano, ¿sí? Algo plano. Ven que acá no hay montaña, nada, es un terreno llano, ¿sí? Llama, es este animal, la llama. Llorar, llorar. Nosotros acá decimos llorar, ¿no? Como si fuera una Y, pero es llorar. Y lluvia. Y acá tienen ustedes las palabritas para ir acomodándolas, ¿sí? Llano, llanta, llorar, llave, llama y llavero, ¿sí? Ustedes la tienen que ubicar y después me mandan una fotito del trabajito, ¿sí?
Así que bueno, este sería el trabajito en la plataforma, chicos. Y después estaría el trabajito de copiar en el cuaderno lo que antes estuvimos viendo con la chanchita. Espérenme que ahora les muestro. Miren, chicos, acá, ¿sí? Ahí está, ¿sí? Este trabajito yo ya le arreglé acá, le puse una sola O, le puse liquid paper, así que este sería el trabajito que habría que hacer en el cuaderno, ¿sí? Bueno, y acá con esto terminaremos el trabajito de hoy, ¿sí? Bueno, chau chicos, que les vaya bien.